Our lesson today is meaning and the reading of fractions. تعالوا نفتكر سوا مع بعض يعني ايه fractions. افتكرنا ان انا لو عندي 1 bar of chocolate، انا عندي 1 chocolate وعملت ايه؟ عملتها divided into 8 equal parts. Okay? And I eat 2 parts. I eat 2 only out of 8 parts, 8 equal parts. Okay? This part is called fraction. Okay? Another way to call the fraction, I ate 2 parts. Okay? Out of 8 equal parts. شايفين part في الشوكليت دي؟ أنا عندي 8 equal parts. 1 2 3 4 5 6 7 8 and eat only 2 parts. يبقى الفراكشن بتاعي هيبقى إيه؟ 2 out of 8 or 2 8. يبقى أنا عندي الفراكشن عندي up عندي is called numerator. Up is called numerator. Numerator is 2. And down I'll write 8. 8 is denominator. طب أنا على أي أساس بقول ال 2 وال 8 يا ولاد؟ على أي أساس؟ مين يقول لي؟ عندنا ريز هاند، ممكن اللي عايز يجاوب يقول يعمل ريز هاند. أنا عندي ال 2 هفكركم. ال 2 الشيدد بارتس أو الكالرد بارتس اللي هي يبقى النيوميريتور أو عندي أب في الفراكشن بتاعي بيبقى هو إيه؟ الكالرد بارتس بتاعتي أو الشيدد بارتس. طب داون الدينومينيتور بيبقى إيه؟ the total number of parts. Okay, the total number of parts. لو حد عنده سؤال يرفع ايده. آسر. اوكي آسر. نعم يا آسر. آسر أنا سامعاك. آسر. إيه؟ الإجابة 6. إزاي يا آسر؟ الإجابة 6 إزاي؟ عشان إحنا خدنا 2. حبيبي أنا مش بعمل subtraction. أنا بقول يعني إيه أو بفكركم the meaning and the reading of fractions. أوكي؟ بقول الفراكشنز ده يعني إيه الفراكشن؟ إحنا اتفقنا الفراكشن يعني part of the whole one. أنا قلت معايا part of chocolate. اوكي هي divided into 8 equal parts يعني هي معموله 8 equal parts فانا I eat 2 parts only 2 parts فالفراكشن بتاعي عشان اقول in mathematically انا الفراكشن ده ايه او انا اكلت ايه يبقى I eat 2 parts out of 8 parts. I eat 2 of 8 parts يعني ال 2 دولت البارتس اللي انا اكلتها. اوكي وال 8 parts اللي هو التوتال نمبر اوف parts للشوكليت. اوكي آسر؟ آسر. اوكي. إبراهيم. ميس حضرتك كنت بتقولي حاجة اسمها color، كنت بتقولي حاجة اسمها color numerator أو حاجة. بقول عندي النيوميريتور دي بقى النمبر اللي انا مش كاتباها. النوميريتور. نعم. انت كنت قايلة حاجة يا ميس كان فيها color أو حاجة مش فاكرة. حاضر يا حبيبي هقول تاني. قلت انا عندي نمبر 2 ده او الفراكشن بتاعي ايه نمبر بكتبه up is called numerator. يعني ايه numerator؟ يعني ده الكالرد بارت. شايف البارت الشوكليت اللي عندي دي هي كلها يلو بس عندي 2 كالرد بارت بالجرين. التو كالرد بارتس بالجرين دولت هم دولت اللي انا ايه. أيوة أنا فاهمة إن الفراكشن عباره عن ايه؟ النيوميريتور هو انا بكتب فيه number of colored parts. انا عندي how many colored parts in green؟ 2. يبقى I'll write 2 up in numerator. Okay down I'll write the total number of parts. انا عندي البارت في الشوكليت بتاعتي 8 divided into 8 equal parts. كله يبقى انا عندي up في النيوميريتور it's the number of colored parts. Okay and down I'll write the total number of parts. Okay which I divided to the perfect chocolate. Okay ماشي يا ابراهيم؟ ماشي يا مس شكرا. حبيبي. نعم يا آسر. اوكي. نعم
نعم يا آسر. انا ما اتكلمتش اصلا. ماشي، انت عامل ريز هاند. اوكي يا آسر. ماشي. كريم. نعم. نعم يا كريم. عايز تسأل على حاجة؟ لا، هنتبه غلط. نعم. هنتبه غلط. مش عايز أي سؤال؟ ماشي يا كريم. اوكي. يبقى احنا اتفقنا ميس الفراكشن. يس. مين؟ احنا مين معايا؟ بنقعدهم لو عايز نقول. نعم. خالد. نعم يا حبيبي. خالد، نعم يا خالد. هو ازاي نرفع ايدينا؟ ريز هاند ريز عندك هاند، في ريز هاند. البارتيسيبنتس يا خالد، في تحت ريز هاند. اوكي. ماشي. اتفقنا يا ولاد ان انا عندي الفراكشن. the fraction is a part of the whole one. يعني انا قبل كده قلت the part of the chocolate. لو عندي part of the chocolate هي الهول one. الفراكشن is part of whole one. اوكي، دي كده the whole one. طيب انا لو عندي مثلا كيك او بريد the whole one لسه انا ما خدتش منه اي parts او ما عملتوش divided into equal parts، يبقى the whole one. اوكي. مين يقول لي انا لو عندي البيتزا دي كده؟ اوكي، انا عندي بيتزا دي فراكشن ولا هول 1؟ هول وان. برافو عليك، برافو يا كريم، برافو يا ابراهيم. هول 1. اوكي، البيتزا دي كده انا لو جبت بيتزا وانا عندي زي ما هي يبقى هي هول 1. لسه ما عملتهاش divided into equal parts. لو انا كلت او eat all the pizza يبقى I eat the whole one of the pizza. اوكي. If I get the same pizza, okay, or pizza of the same size, okay, and divided it into 2 equal parts like this. Okay, I divided the pizza into 2 equal parts, and I eat one part. I eat one part of the pizza. I eat 3. one part of the pizza, not 3. 1 divided 2. Okay, 1 out of 2. Excellent. Bravo. 1 out of 2. If I get the pizza and divided it into 2 equal parts and eat one part, I eat 1 out of 2 parts. 1 part out of 2 parts. This part is called, who tell me this part is called? Half. This part is called half. 1, I eat 1 parts, okay, out of 2 equal parts. احنا اتفقنا up I'll write the numerator, down is called denominator. Here, if I get the same pizza of the same size, but now I'll divide it into 4 equal parts, and I'll eat 1 part. 4 ميس. Yes. ميس انا عارف. ميس انا عارف. ميس أحمد. 1 out of 4. برافو. 1 out of 4. أحمد هشام برافو. ميس 1 out of 4. برافو. برافو يا بلال. 1 out of 4. Okay. If I get the pizza of the same size, but now I'll divide it into 4 equal parts and I'll eat 1 part out of 4, so my fraction is 1 out of 4. I'll write up 1 in numerator and down I'll write 4 in denominator. This fraction is called quarter or a fourth. Okay. quarter or 4. Any question? ميس Yes. حضرتك ينفع بس تفهميني الحتة دي من الأول عشان ما فهمتهاش قوي. إبراهيم؟ أني بالظبط يا إبراهيم؟ اللي هي 2 3. 2 3. اوكي، هقول تاني. انا لو عندي بيتزا، اوكي، if I'm very hungry and eat all the pizza. I eat one whole. برافو عليك. I eat one whole or whole one. انا دي فاهمها. طالما انا جعان قوي باكلها كلها. بالظبط كده. If I get pizza from the same size, okay, but now I divided it into 2 equal parts.
أنا هعمل البيتزا بتاعتي. I'll cut it into 2 equal parts. Okay. But now I eat one part. I eat 1 out of 2. I eat 1 part of the total number of parts. And how many parts? 2. I eat 1. Only 1. Okay. يبقى 1 over 2 اسمها ايه؟ half. 1 على 2 اسمها ليها اسم، زي انت اسمك بلال. 1 out هي of 2. اسمها 1 out of 2. 1 بس لوحدها اسمها whole 1. 1 out of 2. Okay. A half. Okay. If I get pizza of the same size. Yes. طب اشمعنى يا ميس بقى 1 هاف 2؟ ابراهيم اشمعنى 1 و 2؟ اوكي عشان انا عندي البيتزا انا عملتها divided into how many equal parts؟ How many equal parts? 2 equal parts. So I'll write down 2. Okay? How many equal parts do you have? 2. So I'll write down 2. And you will eat only 1 part. So up I'll write 1. 2 parts. 1 اللي هي من فوق اللي هي متظلله. يس هنا كتبنا ليه 1 على 4 علشان 1 ده اللي متنون ده هو كلها up I'll write up I'll write the shaded part. مش منون. Up I'll write the shaded part. لا لو مش منون هنكتب 1 او 3 هنا فوق 1 2 3 بنعمل Up كله. I'll write the shaded part. يعني مثلا 5 over 5 1 دي زي 5 over 5 3 over 3. Okay. Again, and if I get the pizza and divided it into 4 equal parts, okay, but I'll eat only 1 part, only 1 part. So I'll eat 1/4 or a quarter, okay? I eat 1 part and the total number of parts is 4. So I'll write 1 out of 4. Okay, this part is called a quarter or a fourth. مساء الخير هتقول لنا طيب. Any question? If you have any question, raise your hand. No. Okay. أنا عندي سؤال. أنا برسم أي حاجة عشان أنا داخل متأخر شوية. آدم. Okay آدم. Okay هنعمل revision كده بسرعة اللي احنا قلناه. Our lesson today is meaning and reading fraction يا آدم. How to write and read fractions and what is the meaning of the fraction? If I have part of chocolate, okay, it divided into 4 equal parts. Adam, do you hear me? Yeah, I can. Yeah. Okay. If I have part of a chocolate and divided it into 8 equal parts, okay, I'll eat only 2 parts. I'll eat only 2 parts. To represent it in mathematics, I'll say I eat 2 out of 8 equal parts. عشان اقول انا اكلت قد ايه بالماس، انا ما اكلتش الهول 1. اوكي انا ما اكلتش الهول 1، انا اكلت ايه؟ I eat 2 parts وهم اصلا the total number of parts عندي ايه؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. So I'll write 2 out of 8. 2 out of 8. Or I'll say 2/8. and 8 denominator. Yes, 2 is called numerator and 8 denominator. Any number is right up is called numerator. Any number I write it up is called numerator. Numerator is a number of green parts, okay, this green parts. And down, D down, denominator, I'll write down the total number of parts, okay, because I have 8 equal parts. Okay. Okay? Okay. Then, again, I'll say, don't forget what's the meaning of the whole one. If I get cake and eat it, I eat one cake. All the cake, so I'll eat whole one. Okay, but the fraction means part of the whole one. Okay.
Another example, if I have pizza and eat it all, so I can say I eat the whole one. Okay? In the other day, if I get the same pizza, okay, with the same size, but I divide it into 2 equal parts. I cut it into 2 equal parts. Look, this part is equal to this part. But I'm not very hungry, so I'll eat 1 part. So I'll write up 1 part. I eat 1 out of 2. Why 2? Because I divide it into 2 equal parts. Okay? The pizza, I divide it into 2 equal parts. So I'll write down 2. How many parts I eat? 1, this shaded part. Okay? 1. In another day, if I get the same pizza, okay, with the same size, but now I divide it into 4 equal parts. Okay? 4 equal parts. I'm not very hungry, so I eat only 1 part. I have 4 equal parts, so I'll write down 4. الدينومينيتور عندي هيبقى ايه؟ 4. And up I'll eat 1 part, so I'll write 1 out of 4. Okay? My fraction is called a quarter or fourth. يبقى أنا عندي هنا لو أنا عملت إيه؟ Eat all the pizza, I eat the whole one. Okay? If I eat 1 part out of 2 parts, okay? If I divide it into 2 equal parts and eat only 1 part, this fraction or this part is called a half. If I divide it into 4 equal parts and eat only 1 part, okay, this fraction is called a quarter or a fourth. Okay? Write the fraction. If you know the answer, raise your hand. I know. Adam? Okay, Adam. This shape is divided into how many equal parts? 4. Excellent, 4. And I know. the colored 2 out parts. 4. 2 out are- 4. Yes, excellent. 2 out 4. اوكي ممكن بس يعني نسمع بعض. اوكي. انا عندي هنا how many colored parts in yellow? 2. And the total number of parts is 4. I'll write my fraction 2 out of 4. 2 over 4. How I can read this fraction? 2 out of 4. 2 out 4. How I'll write this fraction? Karim? Me. I know. I miss my hand. Fourth. Miss. Yes. 3 over 8. 3 over 8. كريم. 3 over 8. اوكي يا اولاد اوكي كريم برافو. كريم اللي رد عليا. انا لسه I'll write the fraction in letters. I want the right. بس انا عايزه اجاوب سؤال يا مس. اوكي raise your hand. يوسف. الحسين هو اللي رد. طب ممكن يا اولاد نسمع بعض؟ ماشي. مين؟ انا قلت كريم صح؟ يلا كريم. How I'll write this fraction? 2 halves or 2 quarters? 2 over 4. Yes, 2 over 4. I want to write it in letters. E-W-O? No. This is 2 quarters or 2 halves or what? Oh, that's perfect. 2 quarters. Excellent, 2 quarters. Yes. لي لا. 2 quarters. 2 quarters. Okay. The other example. This shape is 3 over 8. 3 over 8. 3 over 8 يا ميس. 3 over 8. 3 over 8. Okay. 3 over 8. Okay, 3 over 8. Because I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 equal parts. And the colored 3 parts. The fraction is 3 over 8. Okay. 3 over 8. Fraction 3 over 8. محمد معتز. 3. Miss. محمد معتز. 3 quarters.
في المسألة يا ميس. مم. محمد معتز. نعم يا ميس. How will I write this fraction? ميس 3 quarters. ما تبغى اللي بتسيب. معايا سامعني؟ ايوه يا ميس معايا. انا مش سامع حاجة، مش سامع حاجة، يلا محمد ما معتز. في صوت. محمد معتز. How will I write this بس fraction? الصوت مشوش قوي عني. معلش دي مشكلة في النت. الصوت خليكم مشوش معايا. قوي عني. خليك معايا. مشوش. كده سامعني؟ ايوه يا ميس معايا. يلا محمد معتز. How will I write this fraction? I want to write this fraction in letters. I wanted to write this fraction in letters. 8 thirds in letters. Yes. How many colored parts in yellow? 3 3 quarters or 3 halves or Over 8. And the 3 quarters. 3 3 3 eighths. 3 3 eighths. Write in letters. If you know the answer, raise your hand. 2 fifths. ممكن يرفع إذا يعرف يرفع إيده. Okay, if you raise your hand. Okay يا ولاد. ماشي. تقصي تقولي done speaking. مالك. مين بيتكلم؟ مالك. I am waiting for you. مالك. ميس انا. يلا. 2 fifths. Excellent. 2 2 fifths. fifths. Excellent يا مالك. 2 fifths. I have 2 out of 5. 3 6. ياسين عبد الغفار. 3 6. 3 6. برافو. 3 Excellent. 6. 3 6. ممكن يا ولاد اللي اقول على 2 الاسم هو اللي 9. يرد عليا؟ ممكن اللي اقول على الاسم هو اللي يرد عليا؟ ممكن كلنا نعمل ميوت؟ ممكن كلنا نعمل ميوت واللي انادي عليه هو اللي ولا اساله هو اللي يرد عليا؟ اسلام حسام. اسلام حسام. يلا يا اسلام. 2 out of 9. How will I write it in letters? 2 9. Excellent. 2 nines. 2 nines. يبقى أنا عندي هنا 2 out of 5 equal 2 fifths. 3 out of 6 is equal 3 sixths. 2 out of 9 equal 2 nines. Okay. محمد إيهاب. محمد إيهاب. نعم يا ميس. How will I write this fraction? Half 8. How many eights? أنا عندي how many eights؟ هي برافو eights. برافو. How many eights؟ 1 8. 1 8. 1 eights. برافو عليكم شاطرين. and eighths. هي تي اتش هنا. اوكي. اوكي برافو. Any question? Any question? انا. مين؟ انا. مين معايا؟ اتفضل. انا يا ميس ابراهيم. ايوه حبيبي. نعم يا ابراهيم. هو احنا يا ميس الوان بس اللي نعملها ان 8. او عشان لو ممكن اقول 1 8 صح، او لو قلت ان 8 صح. مش الان دي عندي خدناها في الانجليش يعني الاثنين صح.
خدنا في الانجليش الاي او الان للسينجولار مش للبلورال، صح؟ يعني لما يكون عندي من حاجه ماشي واحده يا بس مس، شكرا. بقول ايه او ان، لو ما قلتش خلاص يبقى ده مش سينجولار، بلورال. اوكي. يعني لو جات لنا في الهومر آه. عايز اكتب 1. لو كتبت 1 8 صح، and 8 برضه صح. اوكي. نعم. any question؟ نو. ميس yes yes. ممكن تخليهم يقفلوا مايك عشان نركز في الحصة؟ اوكي يا عشان مش ولاد، سامع انا حاجة. قلت يا ولاد كلكم نقفل المايك، واللي اقول اسمه هو اللي يفتح المايك ويرد عليا. برافو شاطرين، كلنا نقفل المايك. برافو. يا ميس عمر يا عمر او عمر فاتح المايك. يا ولاد كلنا نقفل المايك يلا. How many halves in whole one؟ let's remember how many halves in whole one in this pizza. If I divide it into halves, how many halves in the whole one؟ ياد محمد اتفقنا هنرد لما انادي عليك، صح؟ الو. Yes. I have how many halves in whole one? I have 2 halves. Okay. The second question, how many thirds in whole one? How many thirds in whole one? زايد فايد؟ زياد فايد؟ زياد. نعم. زايد فايد. How many زايد thirds in فايد. whole one? Okay, زايد فايد. Okay. How many thirds in whole one? This part is called third, because I divided it into 3 equal parts. Okay, how many thirds? أنا قلتها. 3. Excellent, 3 thirds. Musa, how many quarters in whole one? Musa, look, how many quarters in whole one? Musa, do you hear me? معلش يا مس كنت قافل المايك. Okay, حبيبي. How many quarters in whole one? 4 quarters. Excellent, 4 quarters. Excellent. How many fifths in whole one? How many fifths in whole one? محمد إيهاب. محمد إيهاب. مس وينفع مس حضرتك؟ محمد إيهاب. How many fifths in whole one? 5 fifths. Excellent, 5 fifths. مين بيقول يا ميس؟ Any question? مس Yes. انا يا مس. أحمد هشام. مس نعم يا أحمد. مس حضرتك ما خلتنيش اجاوب. أحمد هشام أنت أول حد جاوبت معايا، هخليك تجاوب. حاضر. مس انا مس ما جاوبتش، انا مروان. وانا كمان ما جاوبتش. حاضر يا حبايبي، حاضر. طب ممكن هنا معايا how many sticks in whole one? If you know the answer, open your chat and write the answer. How many sticks in whole one? Open your chat and write your answer. 6. مين 6. مين قال؟ انا عمر. برافو، excellent يا عمر. 6 sticks. 6 يا مس. مش عارفين نفتح الشات؟ انا كان عندي معلق. اوكي. كان عندي معلق فلا. Okay, no problem. How many sevens? بيشتغل. How many sevens in whole one? 7. 7. إبراهيم أحمد. برافو يا إبراهيم. 7. وانا برضه على فكرة. برافو. ممكن بس يا ولاد نستنى ما أسأل. عمر حازم. How many eights in whole one? 8. Excellent يا عمر. 8. برافو. Any question? انا خالد يا مس. برافو يا خالد. انا اللي قلت. برافو، أصل أنا سألت عمر. أوكي برافو يا خالد. Any question? Any question?
دلوقتي يا ولاد احنا افتكرنا يعني ايه fraction. نو اوكي how to read افتكرنا. fraction. طيب بصوا كده معايا في الفيديو ده. ميس غفار وحسين عبد الغفار يا ميس ويوسف. نعم. وات يوسف؟ نعم يا يوسف. طيب معايا كده في الفيديو ده هنبص كده على الفراكشن. what is the meaning of the fractions. هو لذيذ جدا. يا ميس في حاجة بس انا مش شغال عندي اي فيديو. كده الفيديو شغال عندكم؟ لا لا يا ميس لا شغال. شغال؟ لا يا ميس طب نقفل المايك، نقفل المايك، ممكن نقفل المايك ونسمع الفيديو. مش شغال يا ميس عندي. الفيديو مش شغال. يا ميس الفيديو مش شغال. يا ولاد الفيديو مش شغال. عندكم الفيديو شغال ولا لا؟ لا لا مين عنده لا مين عنده عندي شغال؟ مش شغال. مين شايف عندي الفيديو؟ مش شغال. عندي مش شغال. مين مش شغال خالص. انا عندي مش شغال. شايفين الفيديو؟ مين شايف الفيديو؟ يا محدش فين انا ما شفتوش. مفيش فيديو مفيش اصلا. فيديو شغال يا ميس. فيديو اصلا شغال. مش موجود. طب دقيقة مش واحدة. موجود. يا ميس عشان اسمع. لا خلاص انتوا هتتخانقوا. ماشي خليك معايا. كده شايفين الفيديو؟ ايوه كده بقى شغال. طب يا ولاد ممكن نقفل المايك ونسمع الفيديو؟ ممكن نقفل المايك ونسمع الفيديو؟ كلنا قفلنا المايك؟ عمر أمير الفيديو مش شغال عندي. حبيبي اقفل المايك طيب وهتسمعوه دلوقتي، بس كلنا نقفل المايك. اقفل المايك يا عمر وهو هيشتغل. What I should wear for the fancy dress party this evening. Do you want to make a cool mask for your friends? My name is Akash. I'm from Japan. We have an ancient paper folding art called origami there. And today, we use it to have some fun. I can teach you how to make a mask that will have your ميس انا مش سامعة حاجة. ولا محدش فينا سامع حاجة، احنا شايفين بس. انتوا مش سامعين كلكم؟ انا مش سامع حاجه يا ميس. مين سمع الفيديو؟ ولا انا مش ميس كلكم؟ طب محدش سامع. اللي سمع يرد عليا. بعيد قوي. ممكن نقفل المايك كلنا؟ طيب ممكن نقفل المايك انا كلنا؟ مش سامع. اللي سمع الفيديو بس يرد عليه يقول لي انه سامع. مين سمع مين سمع الفيديو؟ ميس انا سامع بس بعيد. ايه؟ الفيديو بالعافية. سامع الفيديو بس بعيد. طب عليه يعني شويه، مش سامع قوي. يعني نعلي الساوند على الاخر. ميس انا معلي كل حاجة. طيب ساوند على النص وسمعه كويس. انا دلوقتي وقفت الفيديو، دلوقتي مين سمعه؟ انا دلوقتي موقفاه، قبل كده مين كان سمعه؟ انا كنت سامع. انا ما كنت سامع اي حاجة. طب يا ولاد طالما في حد سمع يبقى نستنى، ممكن ده كده في يعني مشكله في النت، نستنى كده كلنا هنسمعه. اسالكم تاني. كده بدأ. اقفلوا المايك. اهو سامع؟ اتكلم اهو. اوكي. ميزة انا كنت قافله ومش سامع حاجة برضه. انا سامع عمر. يا عمر انا اللي مش سامع. بس انا مش سامع.
احنا بقى ميوت. انا مش سامع يا مين. هو الميس واحد في انا محدش سامع الفيديو؟ لا انا مش سامعه. مين مش سامع؟ سامعه انا. انا سامع. مش سامع الصوت. مش سامع سامع يا الصوت. ميس. اللي مش سامع يسكت. مش سامعه. مش سامع. مش سامعه. زي دقة النملة يعني. اللي مش سامع يسكت. اللي مش سامع يسكت. يا ولاد طبعا انا مش سامع مين يعني. اللي سامع يقول لي انه سامع؟ انا سامع الفيديو يا ميس. انا سامع. طيب يبقى اللي مستمعين سامع بس نستنى. لازم احط ودني في الموبايل. لازم احط ودني في الموبايل عشان هي انا دي مش تبقى سامع. يا ولاد يا ولاد انا عايزه. الميس حضرتك موقفة. طيب انا فعلا وقفت دلوقتي، عايزه اللي سامع يقول لي انا سامع. انا سامع. طب